chia a, tuang lam sau e, mom nou siang zuan, se lung lia pe. Melmak sing dang lai a luan khi, hong zel zong le, Jesu'n zou la, na lua e bawi, ka von dei aw, he hong ne maw. Na lua e bawi, bang tua hiam, ha na kiak tel. Na laitak kuan tun nusak min, mal bang kou maw. I kal zamual in hong hal le, ka von mom nou mal bang kou na, na tong dam hong sang nuam veng e, na lua e bawi. Sang mel lawm a nui hiuhiau e, tong dam kisang ding sang e bawi, pian dang sang na, sak luang khang thei lou le ching e. Tunu banzal hong kha kou bawi, nun nop lai ni te ngai nang e. Lungtup mual sua, mal lou von aw, na pam lua e. Na lua e bawi, bang tua hiam, ha na kiak tel. Na laitak kuan tun nusak min, mal bang kou maw. I kal zamual in hong hal le, ka von mom nou mal bang kou na, na tong dam hong sang nuam veng e, na lua e bawi. Na tong dam hong sang nuam veng e, na lua e bawi. Hiai i hun seh hi, tu leh tu dinmun a, i hun zat di pen i pan thei dinmun a i om ziakin a kipahhuai sa, a masapen a Pathian tung a kipahthu i tun a. Tua ban ah, hichibang hansuang honna, i phamta Pauzoi Ful leh Thianzalal amah thei i gen na ding a suang phuh hi hong thei di dinmun a om a, tua bang program zang thei di dinmun a hong pai nu leh pate, u leh nau, a khual a tualte leh mun tuamtuam a hong paite hi, na vek un ahi, i Toupa Jesu Khrist min in a, i na chibai kon buk ahi. I program te a ban ah i paisuk ding a, hiai tak hi a sau lou khol kei a i zou pah ding a, den chia inn lam program om ahihman a, hiai i zoh chiang a inn lam ah paisuk in a inn lam program i zang nawn ngal ding ahi. Hun kem huai chia theihgige na suangphuh honna pastor in hon nei ding a, suangphuh honna zoh chiang in a, i phatna la nungak Sonkim in la hon sa ding a, tua zoh chiang in a hun khakna i pastor pa mah in hon nei ding a, tua hun khakna zoh chiang in ahi pakpiakna in hon zui ding a, tua pakpiakna hi i mipi kiphu nuainuai lou in a i announce khat hong om ding a, tua hi ken kon bawl ding a, kei chih dandan a i pai uh ngai ding ahi. Inntek lamte bang ahihkeileh lawm leh vual, nu leh pa chih dan deuh in a banban kon sam ding a, tua ban ah lim kilakna leh tua chih dan mah pai ding ahi chih hi i kizaksak thei leh tua teng ahi ding a, tun pastor pa'n a hun hon la ngal leh. Kei pilvan zou lou ziakin i kingak kha non ngaihsiam uh ka hon ngen ahi. Pathian thu kon sim di. Thessalonika te kianga Paul laikhak khatna, bung 4 tang 13 apat in kon sim di. Sanggamte aw, lametna neilou midangte banga na lungkham louhna ding un, ihmusate tungthu na theihlouh uh ka deih kei uhi. Ahang bel Jesu a si a thokik ta chih i up ngal a leh, Pathian in Jesu a ihmusate amah toh hon tonpih ding chih i um hi. Toupa hongpai dong a hingdam a na om lai eite'n ihmusate i makhelh kei hial ding chih Toupa thu in noute kiangah kon gen uhi. Ahang bel Toupa mahmah ngaihtaka thupiak toh, vansawltak tungnungpen aw toh, Pathian pengkul ging toh vantung apan hong kumsuk ding a, Khrist a misite a thou masa ding uhi. Tua hun chiangin hingdam a na om lai eite huihkhua Toupa tuak dingin, amaute toh meipi lakah laktouh in i om ding hi. Tuachiin Toupa toh i om khawm den ta ding hi. Tuabang ahihmanin hiai thute in na kikhamuan tuah tek un. I Laisiangthou sim Toupan i tan ah hon vualzawlsak hen. Theih gigena suangphu, Pauzawiphu Songput, i Toupa hong pai kik ma tan a, a na ngakna ding mun, hiai hanmun a chiamtehna. Tuin a, kei khut a mohpuakna hong kipia bangin a, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin, Pauzawiphu Songput suangphuh ka hong ahi. Thu kon sim di, theih gigena. Pauzawiphu Songput, April 17, 1987 a kipat in a, April ni 18, 2011. Amau unau pasal sagih leh numei thum ahi uh. Na ki-it tuah uleh mi tengteng in Jesu nungzuite na hi uh chih hiai ah a thei ding uh. Johan bung 3 tang 35. Hon it gige a pa Ginzamang Songput, a nu Manzachin, a tapa Mangvanglian Songput, a sanggamte Langsiamlian Songput, Kamhau Chinkhup Songput, Kamkhalun Songput, Paukhankhual Songput, Niangliandim, Kimthianhoi, Chinlalkim, Late Hamlet Thianzalal Songput, Pauminthang Songput. Suangphuh ni, ni 23 December 2020 ahi. A ban a Hamlet Thianzalal Songput a leh hong ngal ni. Theih gigena suangphuh, tangval Hamlet Thianzalal Songput, theih gigena suangphuh. Ka khut a mohpuakna hong kipia bangin tuin a, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Hiai theih gigena suangphuhte tua bangin a om tawntung ta hen. Hamlet a pen kon sim di. Theih gigena Hamlet Thianzalal Songput, June 20, 1994 in piang a, November 29, 2016 in thupina gam hon zotsan. Na hih peuhmah uh Pathian thupina ding ngen in hih un. Korin a lian khatna, bung 10, tang 31. Hon it gige a pa Ginzamang Songput, a nu Manzachin, a sanggamte Langsiamlian Songput, Kamhau Chinkhup Songput, Kamkhalun Songput, Paukhankhual Songput, Niangliandim, Late Pauzawiphu Songput, Kimthianhoi, Chinlalkim, Pauminthang Songput. Suangphuh ni 23, 2020 December ahi. A latna leng nei zui ngal ni aw. Pathian mai ah kun ni. Pa Pathian, zahngaihna dim Toupa, na hoihna tuni'n hon musak a, ka it mahmah uh thupina gam hon na zotsan sa hiai ka naute uh, Toupa, Pauzawiphu leh Hamlet te, Toupa, tuni'n a nu a pate, a u a nau sanggamte leh khua leh tuite in it mahmah in ka na sun ua, Toupa, amaute ka itna uh leh ka phawk tawntungna uh ka suklat uh a hihtheihna dingin leh, hiai amaute ka Hondampa Jesu Khrist hong pai kik nawnna ding, a ngakna ding mun uah, Toupa aw, tuni in a suangphuh kilawm tak maite ka na phutkhe ta ua, na sikha in nangmah min sial in a hong ta. Kangmei patau dak lak ah non kepbit sak a, Hondampa uh Jesu Khrist a muh a tuahna ding ua a hong thawhkikna ding mun uh chiamtehna hi zaw dingin Toupa na khut ah ka hon lan uh ahi. Pa Pathian, hiai suangphuhte nangmah khut siangthou a na hon kepbit sak a, na hon venbit sak a, na hon kepbit sak a, hiai amau ittu leh ngaitu, a biktakin a nu a pate, u leh nau sanggamte, ahihkeileh a zin suk a zin toute'n a va muh hun chiang ua, Toupa, nang hon ngaihzawk semna uh leh nangmah lam a kikhamuan theihna uh hi dingin nang hon zatsak in chi'n na khut hat thilhihtheih ah ka hondampa Jesu Khrist min in ka hon lan ahi. Toupa, nangmah khut ah kon lat tak uhi. Kangmei patau dak lak ah hon kepbit sak a, huisia vuasia lak ah hon kepbit sak a, Toupa, sa leh galte, bomte, thautangte, suksiat leh sukbuai a omlou dingin, hiai han leh a chiamtehnate hi na hon kepbit sakna leng ka hon ngen uh ahi. Hiai chiang hiai tan na hon pina tungah kipak a, kipahthu gen zaw in, na min siang phat kawm in a ka hondampa Jesu min in na kiang kong thum ahi. Amen. I phatna la Sonkim in hon sa ding a, tua zoh chiangin ahi hun khakna, hiai hun khakna hi pastor pa'n hon nei ding a, tua zoh chiangin a pakpiakna den chiang a, kuamah paithang lou in a pak pe nuamte leng a banban a kisam in a i vek a pe kim chiat ding leh, tua pakpiakna zoh chiang lim kilakna a ut tengteng a dia om din, tua zoh chiang a inn lam a kipai dia hi chih hi i puan lawk hi leh hiai teng i program ahi ding a, nungak Sonkim in phatna la hon sa ding a, huai zoh chiangin ahi pastor pa'n hun khakna hon nei ding a, huai zoh chiang a pakpiakna leh lim kilakna om ding ahi. Chia a, tuang lam sau e, momnou siang zuan se lung liap e. Melmak singdang lai a luan khin, hon zel zong le ze zum zou la, na lua e bawi, ka von dei aw, he hong nem aw. Na lua e bawi, bang dawi hiam, kha na kiak tel. zaw e. Siangnou na min phatin lam bang hon pak zaw ing. Na lim nuai a ka von tut khol, tunun khau bang chia kal ngak la, Tungsiang Mang aw, na lau kha in heh hong ne maw. Na lua e bawi bang dawh ai hiam, kha na kiak tel. Na laitak huan tunun sak min mal bang pou maw. I kal zamual in hong hal e, ka von mom nou mal bang kou na, na tong dam hong sang nuam veng e, na lua e bawi. Na tong dam hong sang nuam veng e, na lua e bawi. Ka kipak e. Pathian mai kun ni, Pa Pathian, tuni hun hoih ni hoih non bawlsak a, ka kipak ua na min ka hon phat ahi. Thupi na gam hon na zotsan sa a tate uh, Pau Joyful leh Hamlet Thianzalal te, theihgigena suangphuh, buaina leh haksatna om hetlou hon pansak a, a honnate zou a, nangmah phatna late ngaikhe khin a ka om khit tak ziak un Toupa, hiai chiang, hiai tan hon pi a, lungkham mangbat lai a hon nusia lou Toupa, na kiang kipak in kipahthu ka hon gen uh ahi. Hiai mun a program vai kiguangte buaina leh haksatna om hetlou a non zohpih ziak a, kipak a kipahthu gen in leh, ka maban ua program ka nei uh, hiai mun a pakpiakna leh a tuamtuam om lai dia, tua zoh chiangin inn mun a program tanpha na hon kithuahpihna ka hon ngen lai uh ahi. Hiai program buaina haksatna omlou a non zohpihna tunga kipahthu gen in, ka hondampa Jesu min in na kiang kong thum ahi. Amen. Tua zoh chiangin a, i Pa Khupkhanpau, Pa Nangkhanpau te innkuan teng, tua zoh chiang Hausapu te, hiai teng thum a banban nong pai dia. Tun a masapen a Pa Ginzamang te innkuan, a sungkuan te tengteng amau hi hun i pe masa di. Tua Pa Konpete amau sungkuan te, Pau Joyful leh Thianzalal, a nu, a pa, a sanggamte leh a tate ahi. Zing ka zinna vangla panin ka von kha kiak sim thu hong thang. Lai dim nemin gu bang hon zen kim bang zing e. Zal mang hiam chin mal bang kou zong tong la hong sang lou maw bawi aw. Na lua sang e ka kiak tang. Den chiang a paktawi khalou a pe ut om leh hiai a pak kikoih ahi, den chiang hun a kihon chiangin a, tua chu hi nailou, den chiang hun a kihon chiangin a, tua chia piak thei di. Tun ahi, Pa Ginzamang te innkuan in a zou dek geigei ua, a zoh chikik chiangin a, i Pa Khupkhanpau te innkuan leh Pa Nangkhanpau te innkuan amau gen hong kizom ding ahi. Lian lou lian te innkuan hong hi ding a, amau zoh chiangin ahi, a lawm leh bual te. Ka von mom nou siang zuan dingin, vangla pan khau bang ka chia a, tuang lam sau e, mom nou siang zuan, sel lung liap e. Melmak sing dang lai a luan khi, hong zel zong leh, Jesu zou la, na lua e bawi, ka von dei aw, e hong ne maw. Na ding pen ding a Pathian in hinna damna piak a, a masan Pathian kiang kipahthu ka gen ahi. Kuapeuh u leh nau, nu leh pa, pi leh pu hi leu chin zong, Lalboi leh Pau Joyful ziak a hibang dinmun a ding i hih manin a kipahhuai ka sa mahmah. Amaute gil sik leh sa tangin na vek un chibai bukna ka khut taklam kong lik di. Thil dang bangmah gen tuan lou in thumna kong nei di. Pa vantung nung a sangpen a om, itna zahngaihna dim ka biak ka bel uh Pa Pathian hing leh siangthou Toupa, na itna na hehpihnate ziak a nangman ka thumna uh leh ken na mawl takte uh na hon dawng a, tu zing hun a Toupa ka tup leh ngimte uh hanmual a hih di tengteng, buaina bangmah omlou a siangthou tak a zou thei na hon pi manin kipakin a masan na kiang kipahthu kong hilh ahi. A mun leh mual a na hong dinsak tak ziakin kipakin leng na kiang kipahthu ka hilh nawn ahi. Toupa, tuin keimah chisakna ziak a tu a Toupa na mai a ding tak lou himahleng nangman na hon pia, na hon dinsak tak ziakin leng na min thupi phatin na kiang kipahthu kong hilh ahi. Tuin Toupa, hiai inlam program te pan ding ka hih tak man un, hiai hun sung a sunglam polam a hon hihse thei leh hon hihbuai theite lak ah nangman hong bit a, a neu a lian a chidam leh ludam a hiai ka zat ding bangkimte uh Toupa, na deihna bang a siangthou tak a zou a zang thei dingin nangman ka mahte hon pisak in chi'n na panpihna ngenin kong thum hi. Bangkim Toupa, tu chiangchiang na hon pinate ziak a kipakin na kiang a kipahthu genin ka Toupa i tak Jesu min siangthou na panpihna ngenin kong thum hi. A ban ah i na pai tou ding a, special number nungak Mary Vaiphei, Ka damsung toh vel. Damsung khovel a i um sung a hing, Lal nasem a pangte lauhuai hi. Haksatna ding ching lak a leng i hi, mahleh i nasep mohpuakna zaw hi. Ei koutu Lalpa lungdamna pen ahi. Thepna thi gua leh tuifawn kinawk in, ei chu min ei tuam vel mahleh, ka bel suangpi Lal Khrista zatna chun ei thuam in ei zawhpih ngel in, galmuanna mun chu ei tun ngei ding ahi. Khrista sepai nungzuitute i hi. I malam a sep di a tam e. Sep lai mual sua i guat sing lai a hin, melma'n ei zui zing chawlna man umlou, mahleh Lalpa'n zaw ei diam zou ngei hi di. Thepna thi gua leh tuifawn kinawk in, ei chu min ei tuam vel mahleh, ka bel suangpi Lal Khrista zatna chun ei thuam in ei zawhpih ngel in, galmuanna mun chu ei tun ngei ding ahi. Gam leh nam lainat Pathian hehpihte, gitlou thim a ta Natna thi gua hat mahleh panpitu, Lalpa'n zawhna ei piak bangin zo hi ti. Thepna thi gua leh tuifawn kinawkin, ei chumin ei tuam vel mahleh, ka bel suangpi Lal Khrista thagau chun, ei thuamin ei zawhpih zelin, galmuanna mun chu ei tun ngei ding ahi. Lalpa galvan hehpih mangtute ding, nisin thutak leh ginumte ding. Thepna zou lou ding Lalpa'n ei pe puai, ei zawhpih ding ginum zing Lalpa chun, zawhna puanlap toh ei la lawp ding ahi. Thepna thi gua leh tuifawn kinawkin, ei chumin ei tuam vel mahleh, ka bel suangpi Lal Khrista thagau chun, ei thuamin ei zawhpih zelin, galmuanna mun chu ei tun ngei ding ahi. Ka kipak hi, Lalpa loupina chang ta hen la. Lang la, hong saksakna tungah thakin a tungah kipahthu i gen a, tun program a ban ah i pai ding a, Vaidawn thugenna pa, Pu Khanpau Songput, amah hi a kisakna bangbangte gen dingin hun i pia hi. A masapen in sim leh mal, suah leh tum a mite tuni a hitak a kou thilbawlna tungtang a hong paite sem poh itna, i Toupa Jesus Christ itna ziak a hong pai nei uh chih ka theih manin a, a masapen in a itna chibai chi'n ka khut taklam kong lik hi. Ka min pen Pu Khanpau ahi a, pawlkhat in Pau Pu chi a. Ka kum theih nuam bang zong om kha ing a, 80 nai ka chi. Tuni a hitak a hong paikhawmte hi, gungna vaidawn bek hilou in a, noute'n a deihsakna nong pia ua, Pathian deihsakna na tan bangbang ua, koute tung a thil hong bawl a, hong paikhawm a, ka kipahna uh hong kipahpih a, ka kahna uh hong kahpihte na hi uh chih ka theih manin zong na tung uah kipahthu kong gen sa sawn ahi. Tuni'n a hichibang hih thei ngah ka omna uah, koute ziak hi zou lou in a, noute ziak a hichibang hih bukim thei a ka omna uh hi, kipahthu ka gen sa sawn ahi chih kong gen, sawtpi ka gen ung a, na tung uah kipahthu kong tun sa sawn ahi. Tua a ka gen, ka kipak e. I na pai nawn ding a, special number nungak Lalparzo aman hiai a la hong present dingin amah hun i pia hi. Lou, van taksa nei in ei um a, ei thlarau taksa chu Pathian ang sunga a um ding a nih. Chu chu vawisun a lung ei dawm mek hai khawm hi thlarau taksan Pathian ang sunga an um a nih. Eini hai khawm an kawl a ei la fe ding a nih. Amen. Pathian in pakna dingin, Sihna Lui Gal ti Paite ṭawngin ka hung sak ding a nih. hinna zaw Jesu ahi. Lei taksa thupina a tuam, van taksa thupina a tuam. Lei taksa zaw mangthang mai ding, van taksa pen a thupi semsem ding. Sihna lui gal ka hong kai ta, bel miten theisiam lou uh. Hiai lei in pen mangthang mahleh, ka hinna zaw Jesu ahi. Ka kha a pai Toupa kiangah, van sanga mu bangin leng a. Tuin ka khawl ta Khrist kiangah, ka pawtsan ding hiai lei gim thuakna gam. Sihna lui gal ka hong kai ta, bel miten theisiam lou uh. Hiai lei in pen mangthang mahleh, ka hinna zaw Jesu ahi. Lei taksa mangthang lel ding a, Jesu bel deihhuai dawm zel hen. Mite kiangah hinna pia in, ka hun tengteng ka mang bei ta ding hi. Sihna lui gal ka hong kai ta, khovel miten theisiam lou uh. Hiai lei in pen mangthang mahleh, ka hinna zaw Jesu ahi. Lalpa'n ropuina chang sien la, vawisun ni a lusun hai hi hla thu hmang hin Lalpa'n lo thlamuong raw se cheu, ka lawm e. A kipahhuai a, siam taka Lalpar in la hong saksak ziakin amah tungah kipahthu i gen thakthak a tun, dena sound ziakin ahi neu khat program a om ziakin nungak Neisi in, a kigin nungak Neisi Haokip in la khat hong present nawn din amah i sam nawn ahi. sa ngai mel a chang zing di. Von chuite leh um hi phungvual cheng toh. Zanglum sung hi ka hin tunpi uh ven hau hla si lou zen uh, aw ngai doi lou. A lamdang e thum nung dei se zing uh hi. Von chuite gel dan a thim thei pua ve. Nang na in a ka pui hem ding um lou. I lo hen nei ti hang, gel dan ka thim thei pua. Tou dim zong hi bang lo min la pumna te. Thinlai chang sa ngai mel a chang zing di. Von chuite leh um hi phungvual cheng toh. Zanglum sung hi ka hin tunpi uh ven hau hla si lou zen uh, aw ngai doi lou. Thinlai chang sa ngai mel a chang zing di. Aw, von chuite leh um hi phungvual cheng toh. Zanglum sung hi ka hin tunpi uh ven hau hla si lou zen uh, aw ngai doi lou. Hau hla si lou zen uh, aw ngai doi lou. Ka kipah. Siam taka hong saksak nungak Neisi tungah kipahthu i gen thakthak a. Nungak Neisi leh Parzo, Lalparzo in dak 3 a hong paisan ding ahihman un a, a pai ma un a, hiai program a la nih nih sak ding kichi ahihman in a, a pai ma un a, la khat sa khawm di chi a chih man in a, amau la khat hong sa dingin i sam ahi. Hello, a bung a hinkhua man lai un. Pathian hing Khrista, mutu leh neitu ka na hi kha hi, ka kipak ngei aw. Kipak thanuam in lam delh ing e, sawtna la ngei chu sang ka te. Van nou in a hetlou hinna ka nei. Amen, a loupi ngei leng sang ka na hi. Minthan seiphatna nei leh kou sangin a zaw ka hinna Khrista. Ka lungsung damna kipahna pen chu vana chun ka min zinun ahi ta. Kipak thanuam in lam delh ing e, sawtna la ngei chu sang ka te. Van nou in a hetlou hinna ka nei. Amen, a loupi. tanu in a hetlou hinna ka nei. Amen, a loupi ngei e, lengsa ka na hi. Pathian in pakna ding ei khut lou beng sek ei tiu aw. Mi genthei leng vai bangin leng sung leng gam ka zaw, ka nei van a sung. Van gou lou ding a taksang ka hi tai leng bangin ka sung. Hallelujah ti in, amen, hallelujah. Kipahtan nuam in lam delh ing e. Sawmna la ngei chu sang ka te. Van nuai in a hetlou hinna ka nei. Amen, a loupi ngei e, lengsa ka na hi. Van nuai in a hetlou hinna ka nei. Amen, a loupi ngei e, lengsa ka na hi. Hallelujah, Lalpa'n ropuina chang raw se, kan lawm e. Program a ban ah i pai ding a, inntek hun Pa Ginzamang Songput, amah hi lam a gen theih leh leh poi lou. A sau khak leh la, la sa dingte pai ut kei ahihman in amah hun i pe zual di amah i sam ahi. Teizang pau mah kou zang ing a. Teizang pau hi a tak deuh sim a. Mi lak ah hi ka neu pat ka na zat mun deuh Vaiphei pau ka zat chiang in a mi in theilou teng hi. Vaiphei teng sa mah kou bawl. A yang in a. Ken Vaiphei te ka hi uh. Kou Teizang te, Ocho te ka hi uh ka chih chiang in a, Vaiphei te khenkhat bang in a, Mang nang Ocho pau la thiam ne, chi vo. Ken Vaiphei te ka hong saksak leh, nang Ocho te la hi diam a chi vo. Tuni hunte ka ngaihtuah chiang in a, u leh nau, u leh ta, pi leh pute, kou dahna tung a, lusun ping a, na uapna te uh ka ngaihtuah chiang in a, a masa in lungdam in kipak in, a kiang uah kipahthu kong tun ahi. Tun noumau welcome na in a, mi bang in gen siam om in a, ching zou mah leng zong, a masa in Jesu Khrist min in a, na vekpi un a chibai kong buk ahi. Tuni hunte ka ngaihtuah chiang in, mi teng in simmoh huai, hita mah leng zong, ka tate uh, it huai tak. Hamlet Thianzalal ahi a, a naupa, a upa, Joyful. Pau Joyful, kichi ahi a. Hihte tungtawn a, kou lusunna uap in a, paite hi. Ka ngaihtuah chiang un a, kuamah midang hilou in a, lawm leh vual, pi leh pu, tu leh ta, ngaih penpente mah deihsak in kichial a, kong chialna dungzuite un ahi, nou zong nong sukbuching sak vo. Tute a thawn mai a pai lou in a, kou zong ka hih theih kham uh, ankuang ka bawl vo. Hihte hi kou hatnate hilou in a, i Pa, Pa Pathian Jesu Khrist vang a, hichi chiang umpuina tungtawn a, vualzawlna ka channate tungtawn bawk. Hihte, nou zong hi sawk khop pi a, na nek zoh chiang bawk in lam dam tak a hong zotsak ung in a, kong chial sawn a, kim zou lou, gen siam lou, hita mah leng zong, hihte hong hi ka theih kham vo, a kilawm bang a, ka gen khelh, ka sak khelh te uh a dik a hoih ahi chiang kou sak ngin zong kong chial ahi. Tuni i hun zatte hi ka ngaihtuah uh chiang in a, kou bek thuak nailou, i tu, i ta, i u, i nau, lawm leh gual i deihte, i sak i sunpih khawmte hi ka kipakna uh ka hih theih sunte hi, kou hatna hilou in a, i Pa Pathian hatna zal a, i bang a, i hihnate hi, kou lusunna uap theih man un zong ka kipak sawn a, mi bang a thugen siam ka hih louh toh dan chiang in a, khausau lua kinok a chih mah bang in a, kinok kha lemlum toh in i hun hawmthawhna ziak toh in a, ka gen khelh, ka sak khelh a om leh, Pa Pathian min in a i kingaidam un bawl, hizah in kong zou ning a, ka kipak e. Gamvang la vaigam ka hei zong, nim bang pianna Zogam, sumphut mualpi vang khua ngai ing. Hun nuam ka pu leh pite, buh leh bal limchinna, ka zual leh tun nu lai zongte, nun nuam leh na vang khua. Gamvang la vaigam pan aw, mi bang pianna Zogam sumphut mualpi vang khua ngai ing. Ka pianpih naute toh siam a, huaina dang kim lai, hun mual liamsate ngai zen ing e maw. Hinkhua ning cing louhna vangin, Kashmir gam vaigam ka hei zong Zogam mah nuam pen hi. Zogam nuam nam si teng khawm a, dogal suah lou hon lung in, ngai nang e aw pianna Zolei, pu pa gam aw. Gamvang la vaigam pan aw, mi bang pianna Zogam sumphut mualpi vang khua ngai ing. Ka pianpih naute toh siam a, huaina dang kim lai, hun mual liamsate ngai zen ing e aw. Vaigam mun India sorkar nuai a, Kawl chiang toh in ka pian, na Zogam nuam mu bang ngai ing. Tunu Zogam nuam aw na sunga va bang se lou, Zotate ang masial lou di ta na lung kituak a. Gamvang la vaigam pan aw, mi bang pianna Zogam sumphut mualpi vang khua ngai ing. Ka pianpih naute toh siam a, huaina dang kim lai, hun mual liam sak e, ngai zel ing e maw. Sianmang bel ah ka hong thum chiang un, Zogam muang kol chiang toh, sihna sisan luang lou ding. Zogam vang ah salpha mual liam, ngilh ni om lou ding hi na. Zogam nuam aw, Zo ta salpha te mun zun uh. Gam vang la vai gam pan aw, mi bang pian na Zogam song hu, mualpi vang khua ngai in. Ka pianpih naute toh Sianmang, buaina dam kim lai, hun mual liam sak e, ngai zel ing e maw. Hun mual liam sak e, ngai zel ing e maw. Ka kipak e. Program a ban ah i na pai nawn ding a, pute hun, pute'n a kisakna bangbang in a hun hong la ding ua, huai zoh chiang special number, nungak Lingzoisi Khongsai leh nungak Sonkim sak ngai lou din khat khit khat in a pute hun zoh chiang in amau hong kiging din i theisak a, tun pute'n a kisakna bangbang te uh gen din amau hun i pia ahi. Pen i hawm thou chiat ua, a zat dan siam di hi chih pen mipite'n i gen nop, hun ukte hong gen nop bel ahi a, ahihhangin a, tulaitak i theihna, i theihsa mah bangin a, leitung bup ah coronavirus om a, kipawlkhawmna nopna dannate khawng ah mi 20 khel omlou di hi chi hita leh zong, tuni'n Pasian in thuphate hong pia, leitung buaina haksa na kawm te kal ah, bangmah buaina haksa omlou a zingsang kipat hanna kipat, tu chiang tan la sak ne ta tanpha hong zohsak ziakin kiangah lungdam thu i puak uhi. Tua banah, kei a pu bang zong thugen dia hong sehna uah siam siam lou chi omlou a, hong gen ut ahihleh, ka tute un amau nasatakin a pangkhawm ua, tulai hanmual hon chih khawng bawl nuam leng a bawl zoulou kitam a, amau bawl zou ahihmanin a ka tute tung zong lungdam thu ka puak a, Pau Khual in zong nasatakin a ngaihtuah a, u a naute toh bawl khawm a, meisel khat a lui ta nih kizui chih dan leng in a, a unau a ding a khat in hong bawlna tungah zong lungdam thu ka puak ahi. Tua banah amau zong a pu hi na kawmkal ah, ka pu zong dang ngei kei ne zong chim kha unteh. Tua khit chiang ka pute ngaihsak khol kei hong chi kha mai unteh. Zong ahi hi mai kei zong chitna siamna kin lou banah, mitte khong khua mu lou chiang a, automat bek zong kiman theilou. Tua ahihman a, tulai pen ei zong kichau sim ta in a, zun khong mang a kibuai gawp hi man a. Tua ahihman a tuni a hihbang program i bawl zoh pen Pasian thupha hi chih lou ngal pen i gen dim lou a, lungdam thu ka puak a, amau ka tute un a, Pau Khual mah hileh unau thungamte toh kitum in a, kisawm in a, kikum khawm in a, inn bang na lam in a, gari portion bang na nei un na nei zou un a, thupi ka sa mahmah, kou puten tute bel phak lou. Ahihman in a, a nasepnate thupi ka sa a, hichi dan deuh thugenna nih leh thum bang ka genna ahi ta pu thugenna. Tua ahihman in a, tua Pau Khual amah kei phatna hilou in, a ngaihtuahnate thupi ka sa a, a u leh a naute toh kithuah khawm ei chiang, amau tungah zong lungdam thu i puak a, tua mahmah i gen tuamna hi tuan kei ta leh zong, a naute toh sem khawm a, u toh sem khawm ei chiang a, a ngaihtuahnate thupi sa ing. Tua ahihman in a, maban ah zong Pasian thupha hong pe ding a, a tuh a ngimte khong bang zong zou tou zel ding a, tuni a hihbang a hih chihte pen, a naute a beina kum sawt ta mah leng sawt pen a sawm lou kha ding. Ahih chiang Pasian thupha hong pia amah zong zi leh ta nei man lou zen a, a sawm nei kha inteh. Tua ahih manin a Pasian thupha pia hen, a maban a a panna sepnate khong ah zong thupha pe tou zel di ua. Tua dan a maban a zi ta khong mang mu tou dia. Hichibang hun phatte toh ana ngaihtuahna sepnate Toupan thupha piaksak hen la. Tuni a kei a pu in siam lou chin lou ka gen ding hun tam ei chiang in a, gen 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 val om a, gen khak lou om leh zong, hihte khong gen kha lou dia chih khong ngaihtuah nam leh, a gen sa hi chin ngai inla. Tua dan a tuni a ka hun hi te khin kon nge, lungdam nge. Man zong nei het lou diu ka tahsan in, a thah ka hi in la sa ding a zong, lockdown sung a chu ka ki release bep mah hin. An zaw a ute ho bang a chu thim tahtah ding a ni gel val leh chun vang ka hi lou de hi e. Khen lou na gam ti chu hin sa ing e. Hello, hello. Khat hi, nui lei sit zem hoi di. Ka kipah e. U Khual, Pa Bun Khual in a, unaupa U Joyful a phuahna ahi, Ka Lungmuanna Toupa chih la hi. Aw Toupa Pathian, nang kon ngilh zou ta hi, hi zong na itna hehpihna non pe lai hi. Na khalim nuai ah non sel in non kem hi, ka khelhna ka huaihamnate nung heisan a. Non ngaihdam tak manin lungdam ing Toupa aw. Toupa ka Pathian, nangmah na hi hon kempa, nangmah na hi e, ka lungmuanna Toupa. Toupa nang na hi, ka taksap hon pepa. Lungdam in na min kon pahtawi hi. Toupa na leh sang ka tuah hun chiangin zong, nang non kem a non khotuah hi Toupa aw. Haksatna'n meipi banga hon tuam chiang zong, Toupa nang non nusia ngeilou chih ka thei chiang. Ka khamuang hi Toupa nang kon nei nuam lua hi. Toupa ka Pathian, nangmah na hi hon kempa, nangmah na hi e, ka lungmuanna Toupa. Toupa nang na hi, ka taksap hon pepa. Lungdam in na min kon pahtawi hi. Aw Toupa Pathian, mittuite luang khia a, kong thumna kon nget khempeuhte non san manin. Lungdam lua ing e, non itna lian lua sa, nang vangin damna hatna ka tante ziakin. Ka nuntakna khempeuh nang ding ka zang ta di. Toupa ka Pathian, nangmah na hi hon kempa, nangmah na hi e, ka lungmuanna Toupa. Toupa nang na hi, ka taksap hon pepa. Lungdam in na min kon pahtawi hi. Ka kipak e. ding a, khamuan thugenna pa bialtu Pastor Chin Khan Suan amah hiai hunte a kisakkhopna bangbang gen din amah hun i pia hi. Tuni in a i unau Vaiphei te'n a ka kiphalam mahmah chih bangin a kei leh ka kiphalam mahmah a, i mipi hong paikhawmte, huan a bikin a inntekte kiangah, tuni hun a, a hun ka hon lamlouhna hi na hon ngaihsiam uh, na hon ngaihdam uh ka hon ngen a, ka hon ngen ahi. Huan a hong paikhawmte, mualpi kha suahdoh ahi a, hiai mualsan in a hon liah ziakin ni hong tum pah dia, ahihhang a, sana pen tawmchik ging lai hi, chih thei leh deihhuai ka sa a. Huan a tuni a hichibang a hong zekai khakna hi kei ka hi, chih hi ka hon gen kawmkawm in a, saptuamte bang ana mohsa het kei leh uh chin kuapeuhmah in ka hon gen ut a, ziak kei leh ken saptuamte ka na tai khin a, program na hon hilh louh pi uh, non khak louh pi uh ka chi a, kei leh amau tungah ka kisuanglah thak mahmah mai a, tu hun hong pai zel dia, program hiam, vai hiam khat i neih chiangin a, saptuamte i theihsak dia, upate tungtawnin hichi'n kithuzak zel leh, communication gap i chi dia mah hong omlou dingin ka ngaihtuah ahi. Tuni in a thu tampi ka gen ut, ahihhang in a, den ka chih bangin a, thu saupi ka hon gen kei di. Himahleh tuni a i theih, i hih hi, i naute Pau Joyful leh Hamlet Thianzalal te hi inntekte'n it mahmah uh ahi, chih hi ka muhpih a. A ziak kei leh hiai a inn ua, amaute theihgigena dingin a hiai ah ana tak khin ua, hiai inn leng amaute memorial a ana lam uh ahi. Huan a, neng chik hong nungkik thak leng, khualpu hi pahtakhuai ka sa a, huai ah Kashmir dawn a om lai in leng ka kihou a, hilele tutung hiai program di vai ah hi zan tu zingkal tan a leh hon thuzak khalou sese in chin, ngai poi ka sa a, hichibang in thu hon gen leng uthuai ka sa a, i sihna lusunna hi i tuak a, i tuah lai in hichibang a kivui khe thei hang a, hansuangte doh a i om theih hi, i kihehnepna hileh uthuai ka sa a, Pa Mangte, Nu Chinte, Joyful te, Lalte, it nawn kei ding zaw ka chi kei hilele, amaute a dingin a tuni hi, amaute it leh ngai a i kahnate, ahihkeileh i thazoinate hi tuni in a koihkhiak dan khat nei in a, mailam ah nawt leng uthuai ka sa mahmah mai ahi. A ziak kei leh, Sarah leh kum 127 ahi in a, Hit mite gam ah a hong si a, huchi chiangin a, Abraham in a it mahmah mai a, a sun a, a kiang ah a tu a. Himahleh tua pen hi gige theilou ding ahi chih thei in a, a ding khia a, Hit mi Ephron kiang ah a va pai a, gam hon leisak inla, hiai ka misi hi hon koih khasak mai in, chi'n a a ngen a. Huchi'n a a vui khia a, amah leh amah a kinem ahi, chih hi phawk leng deihhuai ka sa. Huan a, tuni in a khualpu leng hehnep zek ngai in ka ngaihtuah a. I Laisiangthou i et a leh, i Laisiangthou a te kihehnepna dan hi ettonhuai khat ahi diam ka chi a. Isak kihehnepna hi tuni in a khualpu'n a, etteh in hon nei leh uthuai ka sa. Genesis bung 24 i et leh, tang 66, 67 i et a leh hichi'n a chi a. Isak in a nu Sarah puanbuk sungah Rebek a pi lut a, zi in a nei ta a, a it mahmah hi. Tua bangin Isak in a nu sih nungin kihehnepna a mu ta hi, a chi. La siam a leng siam maimai hilou, tulaitak a i gam sunga top gospel singer nga ana contact ahih chiang a, amau phone den ahih chiang ei pastor pen tuan mangngilh lel hi di mah in ka koih ahi. Maw. La sa di bek a, a chial zoh leh tu, a mohpuakna zou lou in ahi, ka chi a. La sa di bek hilou, sepaih a kuan dek chiang a, a van a saksak ding, a la phuah, a la gelh bang a maw. Tuni'n a suangphuh i phut khin ta a, Joyful leh Lalte i it nawn kei ding chihna hilou in, i it a, ahi hangin amaute tung a i hih theih tawp, a last ride i chih theih khop hi, hih ta hi. Huchi leh ei a dam laite'n mailam i nawt poimoh ahi, chih hi. Khualpui ta leh, a dangdangte, a nau dangte hi ta leh, i pan i lak poimoh ahi, chih ka lungsim a om, tua hi ka hon gen a, hiai a, i sak panlak dan hi theihpih in a, hiai Pa Mangte, zing ni thai ni a, kuate hiam chih dan leh, singpi khai theihte hi, i kisaksak ngai ahi, chih thei leng deihhuai ka sa. Hiai hanmun a i Laisiangthou simna tomchik in gen leng uthuai ka sa a, huai ma in a, Johan bung 11 na ka hon sim di. Tanchinhoih Johan 11. I program pat di hun in a ken i program ka thei a, huai lai takin ua, Audimte in kong a om lai ka hi a, ka zi toh, ka ta teng thum toh ka hi ua, gari in kong tai a, ka kinoh mahmah mai a, ka hihkhelh di ka lau a, gari hek kha nervous simsim ka hi toh, kong pai a, kong kuan dekden ka zi in a gate kong tan hong delh lai a, ka hihkhelh di hon lau a, dam in ka hong tung ahi. Hiai Laisiangthou ka lungsim ah a hong om ahi, kon sim lang di. Johan bung 11, tang 25-na, kon sim di. Jesu'n a kiang ah, Keimah thohkikna leh hinna ka hi. Kei hon um mi peuhmah si mahleh a hing di. Jesu kha thohkikna hi a, hinna hi a. Huchi leh amah gingta mi peuhmah, a um mi peuhmah tuh si mahleh hing ding ahi, a chi ahi. I Laisiangthou sim Toupa'n i tan a hon vualzawl hen. Thessalonika kia hanmual a i sim ah bang gen hiam i chih leh, a thukhitna thu vual hi ka lungsim ah om a. Sihna lusunna tuakte kiang a thu ka gen chiangin, hehnepna dingin a manpha ka sa ahi. Thessalonika saptuamte tuh bang dinmun a om uh hiam i chih leh, sihna toh kisai, lusunna toh kisai a tuah chiang un a, thohkikna omlou ding chih thu in amau chih sinsakna in a amau subuai hi ding ahi. Huan a, sihna lusunna a tuah chiang un a, Jesu Khrist a ginna neilou, Jesu Khrist neiloute bangin a lungkham mang bangin a om ua, amau taksa a kisugim ua, a kisutawl ua, lametna neilou bangte in a a hinkhua uh a zang ua, amau taksa in a chauh lou a, a khosakna un a thuak a, a mel a puam un a thuak a. Huchibang a om lai un a, Pathian in a Paul kiang ah thu a gen a, tua Paul in ana gelh khiak a Thessalonikate kiang a laikhak tuh hiai hi ahi. Lametna neilou midangte bang na lungkham louhna ding un hiai ka hon gen ahi. Jesu Khrist si in chin, sihna kipat a, han a vui a om a, ni thum ni a thokik nawn ahi chih i gingta. Tua i gintak leh den chiang a amah hong pai kik ding a, amah hinna neite, den a i Laisiangthou Johan a i sim mah bangin a, amah hinna neite tuh si mahleh uh den chiang a, pengkul ging toh hong pai ding a, tua hun chiangin a Khrist a misi masate a thokik masa ding uh chi ahi maw. Thokik ding un van a kituahna om ding a, huai zoh chiang hingdam a ana om lai eite amau nung ah i pai tou ding ahi, a chi ahi. Huaiziakin a hiai thu in ana kikhamuan uh chi. A thukhitna maw, Thessalonika te ah. Hiai a gen tuh bang hiam, si mahleh hang, Tua han mun pen i omna ding mun hilou a. Hia, i han mual a, Joyful te, Lalte. Tua mun a omna ding uh hilou a, den chiang a Jesu Khrist hong pai kik chiang a, tua mun hi a tuahna ding mun uh, hong thohkhiakna ding mun uh hi ahi, chih phawk thak leng deihhuai ka sa ahi. Huaiziakin a, ei mihingte hi, lei siamtu i taksa pen tuh lei ah a kik. Ahi hangin i Laisiangthou in a gen bang hiam chih leh, kha tuh a pepa kiang ah a kik nawn a chi ahi. Huaiziakin, thohkikna lametna neite i hih ziakin, hiai in kikhamuan ni chi'n a, i Toupa Jesu min in ka hon chial ahi. Thumsakna saulou in, innkuan mite adin kon nei dia, tua hi kei hun zohna hi leh maw. Thumna nei ni. Pa Pathian, zahngaihna dim Toupa, hiai a Khrist a ka sanggampa, nangmah gam na ka seppih, Pa Mang, Nu Chinte, Toupa, gil ah gah goutan bangzah hiam na piakte lak ah, ithuai mahmah, tuaidawng mahmah in, a tate, Pau Joyful te, Hamlet Thianzalal te, Toupa, mihing tehna dan leh mihing simna dan ah Toupa hun hetlou mai in, sihna han mual ah hon na liamsan ua. Tuni chiang dongin Toupa, a khitui uh a hul nai kei chih ka theihpih ahi. Toupa, hun hong kikhek a, phal hong bit chiangin a, a khitui a pawt a, ahihkeileh nipi khal hong hih chiangin Toupa, amaute a ngaihna uh a zual ahi chih leng ka theihpih ahi. Himahleh Toupa, tuni in a, amaute hehnepna ding i hi leng, gelna leh ngaihtuahna kawmin, tuni in a, a tate in pangkhawmin, septheih lamlam a semkhawmin, kaikhawmin, amaute adingin mualsuang, theihgigena suangphuhte ana bawl ua, tuni hunin na sikha in Toupa hong khia in, latnate ka hon nei ta uh Toupa. Hiai toh kitonton in hiai ah tek a hat nawnlou, a khonung, a hun uh na nungkuan ah Pa Mang leh Nu Chinte Toupa, nang a khitui uh a thakin hon nulsak inla, khamuanna hon piaksak in chi'n Toupa na kiang ka hon thumsak ahi. Pa Pathian aw, hehpihtakin ka sih khit chiang ua, lametna nang a neite ka hihdan uh hon phawk thaksak inla, tua Jesu Khrist ka neih uleh Toupa, thohnawnna lametna nei ung a, thou nawn ngei ding ka hihdante uh a thakin tuni'n hon phawk thaksak in chi'n Toupa na kiang ka hon thum ahi. Hiai innsung nang taisan lou inla, Toupa, khitui luanna, tahna hunte ka zang khin uh Toupa, mailam hun hong tung zel dingte a ka zat dingte uh Toupa, kipahna thute hi henla, na vualzawlna ka tante uh ziak a Toupa, na kiang kipahna ziak a kikaihkhopnate hong hi zaw ta leh chih deih in Toupa, tua ding i leng ka hon thumsak ahi. A thakin, hiai Khrist a ka unaupa uh Pa Mang, a zi, a ta, a tute, a tusawnte tanpha in Toupa nang khalam ah a khosakna uh vualzawl inla, nek a tak zonna uh vualzawl inla, Toupa amate uh pi in chi'n amaute adingin na vualzawlna, na khamuanna leh na ompihnate ka hon ngetsak in, ka hon thumsak ahi. Tuni hun buaina met lou a, hiai chiang tan na hon zohpih tak ziak kipak ka kipahthu gen in, na min phat kawmin, ka Hondampa Jesu min in ka hon thum ahi. Amen. Kei hun hiai zah in kon zou ding, ka kipak e. Maban ah i na pai dia, hun hong ngen om ahihmanin a, a sanggam numeite leh a sepaih army panpihte'n hong ngen uh ahihmanin amau khat khit khat a hun i na pe dia amau i sam ahi. Tuni'n a Pathian in i thumna i ngetna mawl takte hong ngaihkhiaksak in a, i program bawlte uh tu chiang dong hong tunpih a, hong zat zohpih tak manin a masa in i Toupa min phatin kipahthu ka gen masa hi. Tu thu tampi gen nuam mahleh hang i hun hi tom ta ahihmanin a, kou a sanggam numei tengin a, lian kei mahleh ka sanggam tegel uh, Pau Joyful leh Thianzalal ka itna uh ka latsakna ding un a hih pe ut ka hih man un, tuni'n a kei chauh kong ding dia tampi va kikaihkhawm ding zong hun sawtsak ka chi ua. Tuate ban a, tuni hun a, kou a sanggam numeite tengteng in a, amah ka itna uh leh amah ka deihsakna uh, amaute ka phawk tawntungna uh, etsakna deih thil kong hihna ding uh, tungtawn in a, tuang paikhawm mipite tengteng, pi leh pute, u leh naute, a neu a lian na vek un a, Kou sanggam numeite sik leh tang in a noute tengteng in a chibai kong buk masa hi. Piakkhiakna kong nei ngal mai di. U Gilzamang te toh 1971 kum a pat in ka na kithuah tou ua. Huai hun a kithuah tou kawmkawm in, aman discharge in na paisan a, Guard Regiment a, koute Haikuk kal ka di ua, ama pension tan ka na pang ua. Hileleng ama kha hiai mun mun hoihpi khat leh inn mun lou mun leh zi leh ta hoihtak hon suang a, inn bul tak a om lai in, tate hon sun mawk a. Ka sunpih mahmah ua hi, kou association leng hilou, Guard Regiment a pangkhawmte lak ah ei singtang mi li ka om ua. Huaite a dam lai, ka vek un ka dam lai ua. Tun a ama theihgigena ding in a thilpiak khat nei leng ka chi a, ka lawmte hon tawi leu ahi di. Hon pai ua lawmte. Kou lak a dia kha ka makai ua, hiai ka lawmpa uh Zamkhothang, hiai amah kha suahlam pang New Lamka teng ahi a, hiai Leisang a teng, mallam a teng ahi. Zamginthang. Kei kha tumlam a ka teng a, Pi Donglam ka hi a, hiai ka lawmpa uh, ka loi upa pa uh hi. Ei a lam bang kichi. Simlam a teng. Suahtum simlam a teng a naute a sihna tungtawn a kipat in lungkham bangbang a om ua, en i thuakpih theihna sun om hi ven. Association zen i kei leng leh e dam lai a kithuahpihten a theihgigena ding in pe leng chi a. Hong pai khawm kei ua, tun a lawmten a hiai a hon sim ding a kigelh uchin piakkhiakna om leh leng ka chi. Saulou ka hong pau dia. Hiai taka bel a ka gelh utte, a minte kon sim khe ding a. Tuni'n ka it mahmah uh, ka lawm it mahmah uh Ginzamang hi. Amah hi, a leh sungkuante'n a tau it mahmahte nih uh hi. A theihgigena di uh ka hon tawi uh ahi a. Hiai Pa Mang hi, paila hamesha paila, 7th Battalion Brigade of the Guards ahi a, amah hi. Tun kou lawmte'n hiai piakkhiakna kon nei di ua, kon sim khe dek un. Army a seppihte, a sunpihna Mister Ginzamang leh family, petute, Nek Zamkhothang Guite, Nek Sawldar Zamginthang, Nek Donglam Tunglut. Hiai teng ka hi ua, it mahmah, it mahmah lawmte ka hi ua, tun ka hon pe khe di uh, ka ding a, inntek pau pai leh. Maban ah i na paitou nawn ding a, kipahthugenna pa Langsiamlian in hong gen dia, huai zoh chiangin a tanute apan in a an nek didan genna hun a om dia, huai zoh chiang ankuang latna Pastor S. Kampiang, amaute hi sak ngai nawnlou in khat khit khat in a hong kilaih dingin i theisak a, tun kipahthugenna pa Siamlian amah hun i pia ahi. A masa in a tutan i program hong pui thei, a bul apat in a, a tawp lam manoh i ta ua, tawp lam tan hong pui ziakin a masa in Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Tuni hi hun a kinoh sim a, himahleh tuni program a, a bul apat chini han lam a, conductor Pa Thangkhodong, amah hi han lam ah program te hoihtakin hong puipih in a, huai ban ah pastor pan han suang honna te bang kipahhuai takin hong neihsak ziakin amaute tungah kipahthu i gen a, a ban ah ngaihnophuai taktak lasa special number hong piaksak a kim nawn kei ua, tun chi ni, amau zak louh kal in gen leng a siam lou deuh teng a pai ua, siam deuh panih i nei lai ua, amaute tung a leng kipahthu i gen a. Huai ban ah inn lam program ah conductor hon laksak Pa Khamtulthang, amah leng program te bangmah buaina te omlou in hong puisak ziakin amah tung a leng kipahthu i gen ahi. Huai ban ah mihing hihna ziakin ah khovel hi lungkimna omlou ahi chih i thei ua, i program te hi neu khat hong flop dek sim a himahleh, Pathian hehpihna te dong in ah, buailou takin zou tou thei di in i om ua, a kipahhuai a, huai ban ah mipi ka et chiangin ah, pi leh pu, tu leh ta, u leh nau te ka et chiangin ah mun gamla pipi a pat hong pai, nong ngaihnatna te uh ka et chiangin ah, kipak petmah hi ka hi uh chih hi ka gen ut a, huai ban ah tuanvai lam gen zual leng, tuanvai lam ah leng a omna te uh hi mun gamla pipi ahi a, himahleh koute program ziak a zekai khomial di ahi ua, himahleh huaite khawksa lou a tutan hon pansak ziak un leng amau tung ah leng kipahthu i gen a, huai ban ah koute kipahna latsak ding in ah, ankuang neu khat kibawl ahi a, huaite hi gamla nai chih omlou in ah lim in lim ta kei leh, lim tak leh al tak a hong neksak siausiau dingin kong gen a, hun ka gen ut chu a tam lua, den a ka ngaihtuahna tampi gen di ka chih leh hun a kinoh luat ziakin ah nong ngaihnatna te hi ka muh leh ka kipak luat man in ah, ka gen di teng bang leng gen khin lou, a hun kinoh ziakin ah ka gen khak louh omte leng ka gen bangin hong ngaihsak le uchin chih ka gen ut ahi, hiai tan ahi di, ka kipak e. Mebowl thusate vai hong tung ta. Kou chih dandan a non pai ding uh hi'n chin. Hiai ah a niam pen a non pai uleh bawngsa hi dia. A sang nung pen a na pai uleh voksa hi ding e. Huai kha tam a tam gilvah chiat a nek di. A lim a lim dia kihuan. Huai ban ah a lawi pa lam a tekse lam deuhte a di. Hiai a innsung ah, hiai lam a kigolgol ngai lou ding in. Huai ding a, Mebowl thusate lam apan a ka hon puan thei uh e, ka kipak e. Pai charchar ahih manin a, conduct zong ding nawnlou in a ban a ban a kizom ding chih manin a, tun a kei kong din leh pen kei a pen a tawpna hita ahi. Tua ahih manin a, thu zong sau i gen kei ding a, ankuang tung a kipahthu genna, ankuang latna ahi a. Tua ahih manin a, i vekin a hithei liai teng ding in a, ankuang latna leh tawpna ni. Tuni leh. Ka biak uh leh ka bel uh Toupa, na hehpihna thupha hong ngahsak in a, hun buai, hun haksa, nat leh sat kal ah hong kem in a, tuni in ka sanggamte uh, Pau Joyful leh Thianzalal theihgigena mualsuang honna programte, hanlam hileh, inn mun ah program hitaleh, ka zat ding bangbang ua zang thei in, thugen ding hitaleh, lasa ding hitaleh, hih ding bangbangte hih khin in, a bul apan in a tawp tanpha na hong zohpih tak manin, tuate hangin a kipak in na tungah kipahthu ka hong gen ahi. Inntekte in a nek ding, dawn ding a bawlkhawmte uh, Toupa, tuate tu in a huan min sa in om ta, hihte hong ne hong dawn ding ka hih man un, a ne a dawn mite hatna i theihna ding in a thupha na hong piaksak ding deih in, a hong it a hong tanna ta ka Toupa Jesu min in na hehpih dingin ka hong thum uhi. Amen. Piandang sang e von aw, leng van na kai ni in. Tulvuak kai nuai a, an bang hon it sim tamte luan khit toh silhpuan zenam kim a, luang damsa tuamin nau bang ka pu e bawi. Om lai vei puak sing bang lel von aw. Hon dawn nuam ing e na tun leh zuak chin leh tuai toh. Zalna lai khun tung a thiang mangpha ta. Zaila oi na nui mai lai. Na tun leh zuak chin leh tuaite lung a tham den e bawi. Tun leh zuak toh vangla sihsia bang zuan om lai vei. Lentual khiak lou lai a na lua sang e bawi. Ka von ngaih zou lawk ta bang tau pui bang mau. Len kum ki vei zong kul sim tang sa.